O ringi inkugwatia ugeni. Tukithii na mbere, aritwa kuuma cukuru ya Utia ya Kirua Technical Training Institute tiatigire nyuma kiri gukunguira ntuku ya utamaduni nthini ino. Umunthi mayukitie kanya gaka kwonania irio na nkinyagia mikiire kuuma kiri ndurijo mwanya mwanya. Kuringana na urungamiri wa cukuru ino, ni njira ya gwikaria untwire na nkinyagia gutetheria arutwa mama gucemania na antu mamangi kuuma ndurijo mwanya mwanya. Aciari mauritue kwambararia kithomo gia Utia. Mawira Kirigia atumenyithie nkuruki. Cukuru ya kiubundi ya Kirua Technical Institute iria iri wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, ni igitite mambura ja kiuntwire kana wenda na kimonimoni ja Cultural Day, iria bagitaga o mwaka, na aria aritwa boonene taranta ciao, miikire ya gintwire kuringana na kabira mwanya mwanya ja nthigurune, o amwe na irio bia nduri ijo cionthe. Ni aria atongeria ba cukuru iu, o amwe na ageni baria baimbiritie mambura jau, baugite Cultural Day ni ya gitumi, amu ni itethagia aritwa kwereana na antu ba kuuma nduri ijo mwanya mwanya, o amwe na gukiria taranta ciao. Of the 47 counties. Na ikio rero tukujira the cultural day, kuonania different traditional dishes. So ni kitu ya kujivunia. No ndauga ituku-enhance national cohesiveness. Na cultural day tena atuuga nandi ni ku-demonstrate kana kuona how other tribes work. Preserving our culture. Ni muhimu sana watu wakuwe na culture zao, mila zao na tamaduni, ambao tunapokeza pia watoto wetu. Na masomo sio masomo tu ya darasa ya kufundishwa ile technical training, but pia to develop talent, skills, na hizi zote zinafaa zitoke kwa ile originality ya mila zetu na tamaduni. Aritwa betu baumite guntu mwanya mwanya bakionanagia utamaduni bwao mwanya na njira ya biakuria, na njira ya rwimbo, na bomba gwita ngugi njega. Uria tukuuga ni ati ni ntuku ya itumi kuringana na uria thirikari yonete kiri katiba, Article 11, gitumi gia kwenderesha cultures cietu na gutigira cikumenyeka na twomba gwitumira tikenda citwathurana, indi ciumba gwita na mbere gutugwatania kuuma o aria o muntu aumite. Ntuku ino ni ithiritwe ntuku injega mono mono, iria twatinda kuthoma untwire bwetu, tukumba kuririkania mantu jamaingi jaja jaithaine i bajuju betu. So, ni nkwigua ndagwirwa mono, ngicokagiria kinya cukuru yetu nkatho, aturi betu, na kinya weru ikwithira ibejire twatinda abo, kwona mantu jaja jakwenderea ki. Tucokeria administration nkatho nontu bwa mantu jonthe batubangirite, ikonania kiatho kiu igutwatithania kabila tofauti, Nandi, the Ameru, the Agikuyu people, na ituwiritue sana. Bakiongera ni booritie aciari kwoneria aana bao gitumi gikinene gia kugwata mathomo ja kiubundi mbaru na kubaikia cukuru cia tekniko nikenda kwamukira mathomo mwanya mwanya jaria baugite jena mbeca injega ikiringithanwa na ngugi cia obisi. Aana baria bari oome batiromba kwija cukuru, ibabwite kumenya kithomo giki kia maubundi ja njara na ngugi cia kwiritira kina itumi nontu muntu aciandika kuringana na uria Murungu amutharimite na uria akomba gwitira antu ngugi na witikua bunene. Muntu akaa mwitikua, akagea ubundi na agaita ngugi na witikua buu, akomba gwitethia na kinya gutethia community iria aumite. Au Kenya iri, ibwitikaniria nani, white collar jobs iciathirire. There are no more white collar jobs. Na gwi gintu twitawa self reliance. Kuthoma ukethirwa wina skills kenda ugwe we ngumba kujitegemea. Kirua Technical ina courses mwanya, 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 right from electrical engineering, building engineering, automotive engineering, IM, which is institutional management, all business courses, na uni ndungamirite itawa ICT. Ome ugwate course injega, iria igagutetheria withirwe ukiona ngugi nau ome. Ti lazima withirwe ukiandikwa i thirikari, lakini no withirwe ukiandika bangi, na ugatetheria nthiguru ii yetu ya Kenya gukura. Ugategera cukuru cia institute ici iku thaa ici, iria thirikari ya Ruto igutetheria mono, mono, mono thaa ici. Koguo ndi mutonge. Nkiripotera Weru TV kuuma cukuru ya Kirua Technical gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.